Ukwanyoka nukwatika kwiriro boko nene na boigo gukogosia nigo kugendete kwenekigwa asensemo ya Nyandiba lia botenene sublocation ya Nyabuoroba location ya Sensi ensemo yebunge ya Kitutu Church North imeye county ya Kisii omwanchi omurigeria Okisi FM Digital mokuru asenseme ya Nyandiba lia botenene chinsemo chia Nyabuoroba sublocation Sensi location na boigo ewodi ya Sensi igaiga Kitutu North ase constituency ye twikira ase familia yemo yebwate gosebwatire no mwichano monene maega ye familia yemo chinyumba chiabo kulimera goseboigo gotubwa na boigo kwanyuka ekerira bali anyogeta senseme eyo yagerire babwate omwichano na boigo babera singa kintambe bataranyora obomenyo buya bamenyerete na omwichano monene bono ntukwana barabwe yemase mukuru enseme inde likomanya mange igoro ya babere bagwetera na kilibaganeti ya serikali yikurwika SMA na boigo county ya Kisii babakorere Samarieta Mary kwambuka Kilimenti ya na inka yane rawe na yani nyumba yagwete silira bali yagwete gaiga yagwete 2019 ekere yagwete ande ntwarusitu watukaire skuru Nyabuoroba tukamenya yali chimiaga chaga talentera machere tukali anda gatatebinincha ko bara maganga nkinda abakonye bakere mbura yasire bagatatebona ira na kero muntu chinka chiabo mumenyo ekiari mbura yakorire kiyasirire ketwere na kuri skuru twamenya nende gaiko mutinyoka nende mwako nende gakoroki nende gatwa nende kamenya ko chia serikali gake serikali nende tuagure uri muburi wachite bukagwa nende nyombe kagwa bakamotote bibono nende tiga torore ne munganye guchie skuru mochi komenya tukabati skuru ngani ngakato kuna komenya ekiara bokonyi bundi bwakorire bwaburire kera bano balenge tiba konya gotoira ende mburi gachieka banganja gusake bakatate ibona nende ira na chinga chiri chini mokaleki mamenyo bonna botomnyete no bororo chinchara na ere ndagira teri gwama macho ukamenya tagotoko kachinyomba chiagure boni yaikeire boniga yaguro mwako Simba na chete igaiga na toeto bokonyi agateba na bono ne serikali yago ikatume acha gotokonya akuruaroro chevet na chitanera na rweto bokonyi bagateba tiga togenda ase serikali enene tochikomanya ngaki toko bakonya mokore kimuira bagacha bakanganya bagante ibono mongine to konya to koire skuru Nyabuoroba bamenye gusasa kuru kumekonge ogenda komenyo ngababori gakia ari matembu atabarwaire babiro mugaka nandwarete n'umwana nandwarete ngakinda chikomenya nse yabandi mate n'abana obukendu bwansimbo karete imbori bakantebya ngabate nimbwate nyomba y'omwana bande gende bana nganyu iruba ke nyomba y'omwana tokunya korengera ngenki kegendera kende bondi ko batachi korenge ngenki kende mwakunsireire timbwati kende chibese chiangerere umuzike nandwarete nyomba omwana no mugaka basirire bono rinde ngoburi ngakimbo konyi kimogo nkonya egere monkonyere nde arore no nyagitari no nabantu bagucha machi bagosiba ngairinde nkorusi inu mogo nkonya rinde bune serikali mbarire na nkonya ekiara timbwati nchirende ndiro chibusina magega na igetaiga namo narweta mabati tati akwagache nyomba narweta bakonyi nyomba na chiete nkalima na kunyira baka chingoro emetengende kubeka na charenta mabati emwe abana na igeta agateba na chatonyorira bakonyi na toete gintu gekende tukanganyira uchistu ajete agateba na ikarenge rine kiesa serikali ra mutumi bona ndetayo takonye timba konyete ndiko kana nga mbachite ande mbakote gasi yare ngengi jatiga baseseniwe akindire bone gento nataka bankonye kakina nyorire musigo yoro mokon bona rinde mbagwancha bankonye ega na bamundu siri mochari bamonde tereka nenyumbiri ndi yaliko gacha mushie mwagenderere kwagacha na ira nitende ngaso nyombe nandi bono yajite kugugwa yagure kabiri kunyina ne skuru nandi bono ngarusi kongera ne skuru kabiri nandi bono yagwete ngajite kure ngacha kasoka bono ngande nyomba y'omwana ene sabari ya gatatu mugako ya na moite chinyagitari tinyorite koweniwa bono chimapiri mambi asirete ga nanya to gusira chuma kena mubekiri chianga na musibiri moire nyagitari twegwemeka twalenge no mwana rituko chikwemuka agasira bone kerasira nkamanya kuiboli Nyasaye yogage ngachinda akonya ke gakimurusi nyumba lakini Nyasaye ganjaga nkonya kanya moisie muntu mire gari igacheka mundu seria ega kia Nyasaye gogo musaba tari kugotiga nandi turi kuremeru ko rese nyumba ya Nyasaye nganya musimi wonkonyire na chingo mwina liarambu ya mono kiane ronkonya era nake ande tikiana mabati nante bete nkongale bono moja bonaga ni obokonyire ngakiagucha nandinga kinkuragira abagani barona machi banyarwa kiana one nyumba tingole timbwati yate bete mumbeke nyumba y'omwana mumbeke nyumba
munyagachire akimundu si nyomba y'omwana nyatari mwabuse matari mumbiko ngabonde akiongo mwirani agasabiri oromo imekaingo chikumubika bono rinde nganya kinasabire tugo mbokonye kirende gakimurankonye bunaine ekeni unakameri gocha sobusi bwenu mwanje monkonye mumondo renga ngakinko makurusi nyagitari nandi nakimurankonye iyo rarwarire gekegetambe nara mwite sinyagitari none basi yagwate gakoroki kaerero bono atigaire bosa timbwati nchirende nasabira abakonyi bankonye gakiro kiama konsire timbu atikende no mwana narwarite bono yoranje gonkonye namba yane yesimi 07 01 25 46 24 07 01 25 46 24 Elieta Mary Kirimenti kwamboka asa marieta nkuru kumata mwangu oyo Kirimenti njikaki ngote bambia mona saba chumbe basugulikire kulingana muna lirabiriri atugwerete batemere gotokonya lakini tiba emangene ndagera batokonyire lakini mbara tokonya ikiagera lira bamuna bagotete bitusuke tugusuka nandi yagendera kugwa twasuka nandi yagendera kugwa batokonya ase turabiki nonye ne nyomba yoka endagera nabo tukunyara kwerigeri lakini batokonya ase turabiki nyomba na intu birengera libito biturie tali ugote bunga suka bano nkorengeri muno mugako yo mitasirete no bokendu bwa muitete nande korengereri umugako manene koiru ase nyomba y'abana korusibwe nyomba yaye koiru baka ase nyomba y'abana ebirengereri byonse okora nabyo mugako yo mitata kugisete akairu ase minaire tu ase nyomba y'abana hagati kubikwa ase nyomba y'abana korengereri umugako manene kubikwe nyomba y'abana korero bokendu bwesi bokamosoki agera ari korera tu no bokendu boko moita bokendu na bwa ari ko moita korengereri tatu mitone birengereri bya muitete kulingana bunare ngori ngusuki boiruo menya isiko retu gaigo kakore tu nyomba igare no matengecho manene nyomba ngo mugwerere gosuki buna tukuna gosuki bwi iraberirie to pardon ndibwati musimamo eto gosuki guchi nyomba to kwagachaga iga yawa bono gaki serikali ntu tokorerera simbarati batokonye batorusiga iga batoase tobike nyomba yoka okweragira nabo tokunyara kwegorera ntu endagera gari ya rwanje tonyorere gasi egere tonyore na inte tonyora ndi tusuki abaibori baito tonyora so buri muto kubagurira babere ndubwati kende tomenya tinjara noye ni sabuni egutobora gaki serikali gaki tokonya nangi CFM gaki tobwatesi na into nga ya itarore kanabia asamarieta Cosmas Kingwena waro mongino yokwanire nanti yane no mugako sirete nanko yane gosaba tware gosaba nkolinga litanga nitigatwira nembe yamana sa barali baki CFM asengencho gocha kubeka mangana eganyare kuigwekana ko kwana nkolinga in fact abarai batokonyire lakini mechanda asere asekenyureke geitongelinga kerenga kia kerimbre asirire tokonyoro morembe lakini gegucha na ndege gutwetu gutwara ubwo bonena asekenyureke ega nonya asitutagete kwagachira mwako yo asitochi kumubeka stiri tali asaragia igetware gusaba abarai baito bonsi abanyare gokonya buno bono mungino yo ntu bari torabake na batukwerigerira lakini abagotumbara asekenyureke iga uno mungino yo akwanire nonyo mwako ori osirire igasira asengencho bokendu ase nyomba amenyete tiyaringe condition ngia na bono taranyora nyomba guchikobekwa igo twari gusaba wetera ase namberi yo mungino yo muntu ndi wensi ori obwate okwero kuru ase nkore anyare komokonya erinde togendere mirobiri mwako oyo tomweni buya ntoira ni mbiya munasabe bonsi bari bagasani gutosira nchasa marieta ncho isimuragwaro oyo mukama murominto nonyo mugako yosira nigo nae ngwete mambi botambe na mukwani ali ase omwana asachiete yani nkonya goteba ng'ali ori noe bagocha kunyagachera rugura yori nande nyomba tekogo igo bono abaminto mwachire iga koru bosonge bwemu tororera amabere ase eng'encho mwacha egere tororokane simbarati amo nabarai baito baigoro tiga batororera amabere ekiagera na totebi gutomenya ntomenyeti na morembe etogochi koigwa egento gekobuga tobora riraba riachire igo bono ntore na omondoko totamanyeti ase torabe nonya na enchara kero barenge gotorigeria ase tokoba noe nake egere tonya kwerigeria tonya kwenda chikondo chiri tokogenda bono tobwate omondoko ekiagere tokwagacha chinyomba chiaba chiaguna ende kegima igo bono rende abarai baito tiga batorore gaki batorigeria gento geke ase torabe no morembe toiyo nonya omogaka oyo minto gagotugutwa nonya oiruro goraria morembe toiyo ekiagera riraberi rikonya gosuka bakaria ikagesona bono igo tobwate obwoba batororera amabere ase imbarati amo na abarai bande
gakirende gento torasabe motororera amabera motokonya simbarati n'abarai motebia omonene oito motorusiga asa marieta Noa Nyakego gose Nu Nyakego aiga ninka asa iga twabeire na obokong'u obonge gwethira ase riraba rikogwa aiga seito naende kobua mono omojando oyo bono otoretire ande bono iga noro orenge omokong'u mono gekogera nono omogaka oyochete gosira tari gosira ng'a oborwaire bwakorete ki bwamobwate mono na ebirengereri ebinge gwetera ase obokendu abwate bwokoba ase arabe mono buna bono abarari morigereti iga ase iga tari ase abanto anyobete bakoa bakomenya igo omogambi oito simbarati mbachete nsa iga bare gwanja eng'aki batokonyete gose bakonyete enyomba mono abanto bare nsa iga barakonywa na abande tomanya ng'a egechi koba next naintwe tokore ki ntokonywa igo ogwanja kwaino mware koba mogotorigereria na gotoa chinguru egere tokonyare togokonya omochio oyo iga egere riabe rikwanguka igo riabuga ng'a kumu riamana gokora ki riateka rioka riasuka rioka igo naende egento ekegosoka botuko tari mogaso iga togochi gokia mambia twaigwa ng'a kumu togocha mambia twanyora ase agakora eki ase nkire igo buna oche na gochia aigo nachire chimanga iga tari ng'a nechia nabo chiarenge igo ase niga arenge flat gochia igoro tatiga bono korwa yachagete kwanguka nabo tobwate emechando igo ndagera teri kwamansa korwa engaki obokong'u bwachagete iga iga rende na echinyomba nabo chikorete ki nabo chisingeti iga rende para nebutogete bono egento eki gose toratebe ng'a enyancha eywo iga ebwate chimbebe chiaye embebe nere moine gwa iga aria ase twatamboka gocha na moino ase mwatamboka nsa mwabeka egari moino aria naro ekorete ki bono iga ebwate korwa igoro mpaka maate gochia emichiro maate emaiso kogenda gochia nabo ogwancha ng'ai amaene ase aya nakong'ware eserekari gento nare konyesaba ebare gwanja batokonya ase abanto abasukigwa korwa iga ekora iganga buna ne forest ebe na egame reserve egere abanto bakore ki bakonye korwa arende na ekenyoro kia nyandiba riabote enene nyabworoba sublocation sense location ase amarieta na omobasta amos tinega maragia igo nde omobasta voice of victory yere nyandiba aba na abashirika bane iga nabeire gotwara obokong'u obonge sana ase eng'encho ya emechando bagwetera na ebire ebinge ekero mbaganeti nonye ekanisa tindi kobanyora ase eng'encho ng'a emechando babwate teri kobara abo batoke nonye ekanisa nabeire na inche nkogania ng'aki bagokonyeka lakini mbarakonyeka buna koreng'ana eganeirie ebire ebinge na echira bakoriererwa lakini chitarabeka ene togosaba eserekari ase chira chiria yabariereire banyare korora ng'a chiabere true egere noro buna baratwara na omorembe bwogokora nonye nkende nonye emeremo yao bakogenda mbari kogenda boremu iga ekogera bakorenga ng'e barache banyore emechi yanywereire ebinto bianywereire igo rero togosaba ng'a eserekari chira chiria yarire ase eng'encho ya ogokonya efamiri eye na ase eng'encho ya ogokonya ekenyoro eke enyare korora ng'a yaikeranirie egere abanto batware omorembe aywo naro nakogania serekari tokonya omwancho omorigeria Okise FM Digital egekeke korwa ase omochi Omeri Clement twekire ase efamilia ya Moga iga abo ase nyomba yategete gati enyomba kubwatikana no okwanyoka nabo igo lirobe liene tokonya kwanyoka ase ensemeye abo ase nawe barabwo enyomba ere ng'ang'e sana ase okogwa buna twetira ase ensemeyo igo gaiga padu na ase ensemeye ya sensi ase ensemeye ya nyandiba liabotenene ntokwane na barabu batomanye na kibanda togwetera na kiri baraganie asa marieta Cosmas king'oina waro mong'ina oyo moigure Mary nanti yane na inche nomwana omomura omwabo na intwe ekere riraba riasugete omwaka orenge 2019 niga twanyarete tokoba affected enyomba twagachete korwa aria ekarimera ekere yarimera naende tukagenda tugasoa ase ekiombe tukaimokia eroni tugacha tukagacha enyomba eye tomenyete eywo bono yagwa bono ntomenyeti ororo
bono rende gento tware gukwana nkiringa abarai baitu mbachete bakarigereri bagakumi mono naende mbabegete nonye media bagakwana bagateba mbareta obokonyi kurwerio ntorarora bokonyi naende beterereti ng'a toirana ase chinyomba chiri chigwete ase eng'encho nonye chibesa toimogete tukagachera chinyomba echio ntorairani tokore bono gosaba goito nkori ng'a onye compensation kero ase serikali ase county nabo bagotocompensate erinde toripe chinyomba echio tomenye toganyerete eserikali bwe toshughulikere iga yapiteti tukang'anya korwa tukang'anya gochia akanyomba gaka ka abana ase bakomenya no tomenyete twensi bono ntomenyeti nyomba eyo ase eng'encho egwete toise konyora obokonyi bwa okong'anywa korwa ase eng'encho eye na eraundi ende ya kabere tokonya kwagacha chikogwa naende buna inche bono ngoteba iga ase abaibori ase bang'orogete ase nkwagacha noo oborimo bwane boigete bwa omweri bono tware gosaba eserikali keratong'anyi nabo togoshukuru ase eng'encho yaria amaya barakore omochando oyi nigo bwatete ase ekenyoro eke geito kia Nyandiba ria Botenene nyeboro basa application ya abanto mbarang'e 55 bara affected antu nabo toreredi kong'anyiwa ntobwati mochando onde bwensi omwanchi omorigeria o Kiss FM Digital buna twatarire ase ensemo eye ya Nyandiba ria Botenene agwo ase abamenyi b'ensemo eye bari nomoichano nabo igo bari nobwoba bonene kobwatekana ne riroba riende tokwanyuka ase ensemo eye agwo buna twatarire korwa ase enyomba y'omong'ina Mary Clement kirega iga ase chichirani chiae ne familia yema ase nyomba ategetegati enyomba nabo igo mpaka dise nyene ya sinkiri nabo igo ntwatara ase ejo yonsi yanyaga koba kego sinki abamenya abenseme nigo basabire serikali eswana negati erinde elio enyare koba gekobakonya nabo igo gikonyarikana babang'anyi kurwa sensemeye erinde elio batiko bamenya no bwoba nigo batebire buna no embotu ko chitoro chiabo niko chiko bakongusana kurara mpaka mambia kobwatekana omong'ina twakwana nere Clement Mary ni gateba buna nabwato bokumwa bonene omwana oyo uyo romurwaire abwenta kwana nyagitari nabo igo mugakoe tararusi wase nkendu nasira nigo baganiri obokonyo bonene kurwa senseme bamusabira omwemsi bwenseme ya sensi nabo igo mugavana bwe county ya Kisii oyo igetega iga anyara gutara nande inde eri banyako baokonywa kurwa senseme ye kinko report ya Kiss FM kurwa senseme ya Nyandiba ria Botenene ward ya sensi esa application ya Nyabuoroba constituency ya Kitutu chache elitariane Abraham Ongutie.